Estudante Fakuldade Ekonomia no Jestaun husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e selebra Loron Mundiál Turizmu tinan ne'e ho tema Dada Lia iha Lidun Turizmu. Selebrasaun ba Loron Mundiál Turizmu ne'e rasik realiza iha sala auditóriu Fakuldade Ekonomia no Jestaun UNTL, tersa-feira, loron 26 fulan Setembru ne'e. Komisaun organizadora ba eventu ne'e, Nicodemus Santa da Costa, afirma ho selebrasaun ne'e atu estudante sira bele iha interese ba asuntu turístiku no promove poténsia istória turizmu iha Timor-Leste. No mós atu habelar informasaun ba komunidade ba sosiedade nasionál no internasionál sira, atrai turista sira mai vizita fatin turístiku ne'ebé Timor-Leste iha. Oke, di'ak, objetivu ba iha komemorasaun Loron Turizmu Mundiál ne'e, ninia objetivu atu estudante sira pratika matéria eventus intereses turístikus, no mós atu promove poténsia turizmu istóriku iha Timor-Leste, no mós atu habelar informasaun ba iha komunidade, sosiedade nasionál no internasionál sira, hodi atrai turista sira mai vizita fatin poténsia turizmu istóriku ne'ebé maka eziste iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Atividade sei hala'o ba ohin ho aban, enserra iha MJDHC. Sin, ami hetan apoiu husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nia apoiu, no mós ba iha empreza konsórsiu Água Fresca, no mós empreza Bela Fai, sira-ne'e maka apoiu ba iha ami-nia atividade. Sin, iha atividade ne'e rasik hetan ona partisipasaun másimu husi ami-nia magnífiku reitór, no mós ba eis-ministru Ensinu Superiór, Arte i Kultura nian, no mós ba konvidadus hanesan Mana Kere, no mós sira partisipante sira seluk. Atividade refere sei hala'o durante loron rua nia laran, no aban kuarta-feira sei enserra iha Ministériu Juventude, Desportu no Arte no Kultura. No atividade ne'e rasik hetan apoiu husi empreza Água Fresca no empreza Bela Fai, hodi realiza eventu ida-ne'e. Partisipa iha atividade komemorasaun Loron Mundiál Turizmu ne'e, magnífiku reitór UNTL, eis-ministru Ensinu Superiór, Arte no Kultura, Diretór Jerál Turizmu, inklui konvidadus sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.